Watukufu wa Komori ikao nyi unidunga harumwa ye mawasiliano, harumwa ye misomo, ye nsoma yahe lugha ya Shikomori. Lugha ikao haina wakati ngarambao ke lugha Shikomori, karamba Shikomori, shinu Shimaore, Shindzuwani, Shimwali, Shingazidja. Ikao neshelezi zo mbapvi yoka rihundru bahati, yokana lugha Shikomori sontsi pia, Mndzuwani yohelewa Mngazidja kangurongoo, Mngazidja yohelewa Mndzuwani kangurongoo, Mumwali yohelewa Maore, Maore haelewa Mumwali, hai sontsi pia sihwelewana, kangarongowao, ye maandzishi yahe lugha inu, yanu maandzishi madzima. Ngapvo iyo bahati nkuu ikao riparisa, ikao bahati yoka ikienshi harumwa ntsi mbali na mbali, hama Inde, hama Cameroun, ntsi zindji. Wenge harumwa ompango ikao ndo wapvira rionesa mbapvi namna ya hwandziha, yaani, e lugha Shikomori, handani ndo mshindzi wa handani wa umaizi e maandzishi yahe lugha Shikomori. Leo ngaridjo huonesa mbapvi tsena ye ompango unu, na ndo mpango ikao nguonesao uka ngapvo makalima mendji yahe lugha ya Shikomori, pvoko eka nguyandziho, ladhima pvwake harfu mbili. Eka tsamba harfu mbili, ladhima pvwake konsoni mbili, nge udje uiwaribu ye konsoni ile. Eka ngotrio i, eka ngotrio o, eka ngotrio e, eka ngotrio haina namna wandzao, sho muhimu, ye makalima yanu, ladhima yandisihe, hau yandzishihe ha waribu mbili, ha konsoni mbili. Hatwenda raone handani ye dha. Ye dha, ye dha, inu le harfi ikao ngepangihao ha D na H. Mfano, dhahabu, dhuluma, eka ngwandzo ye makalima yanu, yapvo ladhima pvwake D na H. Sha ngapvo le kalima linu tsena, ikao ngalipangihao ha D na J. Mfano, idjavu, idjavu, djuzi, e makalima yanu eka nguyandziho, ngwandziho idjavu, djuzi, sha ngapvo kalima la sa tsena, ikao ngalandzishihao he T ne H. Tsi D na H, sha T na H, mfano ngaridjo litekeleza ha tha, ni karitria ye a, ye waribu ya a. Mfano, thamani, thumuni, pvweka eka ngwandziho thamani, thumuni, ladhima wandzihe ye T ne H. Sha ngapvo wadjau le kalima linu la saya, lipangihao he T ne S. Ye T ne S, apvo eka ritria i ngaridjo amba tsi, eka ritria a ngaridjo amba tsa. Hama mfano, ntsana, eka ngwandziho ntsana, ntsahi, apvo ladhima wandzihe ye T ne S. Ngapvo le kalima la he T ne R, eka ngalitrilwao a ngaridjo amba tra, eka ngalitrilwao i ngaridjo amba tri, eka ngalitrilwao o ngaridjo amba to, mfano, moto, tonto, mtru, eke mantra, eka ngwandziho mantra, mtru, moto, tonto, ladhima utrie ye T ne R, ili le kalima landzishihe ndro, lisomehe ndro. Ngapvo wadjau ye D ne R, ye D ne R, eka hutria a ngodjo soma dra, eka hutria i ngodjo soma dri, eka hutria o ngodjo soma dro, eka hutria u ngodjo soma dru. Mfano, ndrerema, ndrovi, ndrerema, ndrovi. Apvo e makalima yanu eka nguyandziho, ladhima utrie ye D ne R ili le kalima, hau e makalima yanu yasomeshihe ndro. Sha ngapvo wadjau ye P, ye P ne V. Eka hutria mfano i ngodjo soma pvi, mfano upvima. Eka hutria o ngodjo soma pvo, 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 wo. Lionao, eka hutria mfano a, ngodjo isoma pva, mfano upvama. Apvo e makalima yanu eka ngwandziho upvama, pvopvowo, pvima, ngodjo yandziha he lugha, he P ne V, ili yasomeshihe ndro, yadjuwe tsena yakane maana. Okay, eka wandziha hupvunguza harfu ndzima yawo, yawo le kalima kalina usomeshiha ndro, wandru tsena kwana ushinda warambuwe ye maana halo. Onge ndo kana wana mipango hama nda wanu, ngeladhimu haina ndzima ndasi udjo waparisa, ya washayishi, ya wanyise, yadjuze mwananya ukana ngasina ukade, ukoparwa shikomori shangu shangu. Shikomori shangu shangu, wo nkade ulo Facebook, unu nkade wa YouTube. Haina mdzima ndasi, yende yapvo, yende yaone nkade uwo, baada ya yapvo, yandze wo nkade, yanyise wo nkade, yawadjiri wo nkade, ili ribarikishe mahadisi ya mada yanu, ili lugha hatru idjo pvangao, ike lugha hama nde ze lugha mbali na mbali, haukana ngari amini, hauka lugha hatru, hama nde Shifarantsa, hama nde Shizungu, hama nde Shiarabu, yapvo ngeye iladhimu haina mdzima ndasi, yaelewe, yasaidiye mipango hama nde inu, ili ye lugha hatru ibashiye, karidjo wonana harumwa mpango wasaya tsena, marahaba mendji Wakomori watukufu, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.